Nyan han keujadian di Aceh Timu, neukalon isu di Aceh Timu. Peue beutôi bukon? Aci neutulông selidiki, peu kheueh beutôi keujadian nyoe di ateueh Bupati Aceh Timur? Neukalon. Sameulakée bék beutôi. Meunyoe beutôi nyoe teujadi di Kabupaten Aceh Timu, di ateueh Bupati Aceh Timu, nyoe sangat malée geutanyoe rakyat Aceh Timu. Malée geutanyoe. Sameulakée bék beutôi hal nyang lagée-lagée nyoe rupa. Nyoe hal nyang sangat zalem. Hah? Ha. Keujadian di Aceh Timu. Ha, diduga berzina Bupati Aceh Timu dengan seorang puskesmas. Ha, ibu puskesmas nyan nyang diduga na suami geuh. Ha, nyoe memang berita hoak, aci neuklarifikasi saboh video dari Bupati Aceh Timu ataupun dari ibu puskesmas nyan, ataupun dari keluarga Bupati Aceh Timu. Kiban keujadian jih. Ha, bék sampai malée teuh. Sabab nyoe di Aceh Timu, lôn di Aceh Timu cit, lôn peutheun nyoe kasus nyoe kiban cara. Béklah teujadi hal-hal nyang tidak diinginkan di Aceh Timu. Malée teuh. Ya, ban malée teuh. Nyoe memang na teujadi nyoe, meuseu na teujadi nyang lagée nyoe rupa bak beurita nyoe, neutulông huköm. Nyan, neutulông huköm cit, walaupun nyan peumimpin, walaupun nyan peutinggi. Ya, walaupun peumimpin, uroe nyoe bak huköm hana meusti ateueh rakyat miskin mantong. Teunama nyang meulanggar syariat Islam, khusus di Aceh, teutap neuhuköm. Hana meumandang bulu, peu kheueh nyan bupati, peu kheueh nyan gubunur, peu kheueh nyan dewan, dan sebagainya. Neuhuköm mandum. Ya, nyoe memang beutôi-beutôi na teujadi. Ya, nyoe memang hana beutôi teujadi, neutulông klarifikasi, bék malée teuh, bék disebar luas lah. Ha, nyoe ka jiteupeue u luwa nyoe, keujadian di Aceh Timu. Kiban cara neupiké lé ureuëng droeneuh. Nyoe memang beutôi-beutôi hana. Ha, nyoe saran bak lôn. Malée teuh. Peurtama, malée peumimpin. Nyang keudua, malée keuluwarga. Nyang keulhée, malée lah peunukung-peunukung bupati geutanyan. Nyang keupeuet, seuluruh rakyat Aceh Timu, masyarakat Aceh Timu mandum ikot malée. Seubab keujadian di Aceh Timu, peumimpin Aceh Timu. Nyan ban, nyang dikenal peumimpin Aceh Timu sangat garang. Bék sampai uroe nyoe deungon ka seubab nan garang ka jiboh nan laén teuk, ka jiboh nan kaméng landok. Nya, nyang sangat disayangkan. Uroe nyoe Bupati Aceh Timu nomor satu lah. Nya. Nyoe tapeugah nyoe Bupati Aceh Timu nomor satu garang, ya kan? Tapi nyoe memang nyoe beutôi-beutôi teujadi di ateueh Bupati Aceh Timu. Sayanglah. Ha, ban, bék sampai meutamah-tamah kasus. Ha, na cit kasus diduga Bupati Aceh Timu teugohlom geuduek keu bupati na korupsi péng beasiswa, ha, kan? Ha, nyoe meutamah-tamah lom kasus. Ha, ban, nyoe suami ibu nyan pakon teudiam, peu kheueh diancam ataupun ka dibayeue? Ha, aci neutulông jaweueb that, nyang memang beutôi-beutôi na teujadi. Ha, nyang memang beutôi na teujadi, nyang memang hana teujadi. Pajih jeuet tôb beurita nyoe. Ha, neutulông klarifikasi, Bapak Bupati hai. Bék sampai teusebar luas lom. Ha? Malée teuh. Aku inan syedara meutuwah, beurita dari nyoe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.